7 ya enseguida van a querer preguntar, así que Daniela, adelante. Vicente, mi padre se cargó el sofá de mi casa celebrando el gol de Iniesta. ¿Tú cómo lo celebraste? ¿No te acuerdas? Es que han pasado 7 años ya, claro, y es que ella, ¿cuántos años 7 tienes tú? años. Yo tengo 7 y era yo Claro, una bebé 7 en la años. canasta. Mira, Qué yo rápido no lo pasa. puedo creer. ¿Tú no Es que habías era una nacido bebé. cuando fuimos campeones mundiales? Qué rápido maravilla. pasa. ¿Cómo lo celebraste tú? Pues mira, lo celebré muy contenido, muy con tranquilidad, porque todavía no había acabado el partido, ¿sabes? Y entonces intentamos pues, mantener un poco la calma, intentando que no nos ocurriera nada en esos 3 o 4 minutos que quedaban. Joder, qué nervios, bueno. ¿no? Tiene que ser terrible. Sí, Tú sabes que el emocionante. público todos se emborracharon y fue un espectáculo lamentable el que disteis en vuestros pueblos. Fue una cosa... ¿Qué alegría entra por el cuerpo cuando se ve el gol de Iniesta cuando la selección española queda campeona del mundo? ¿Verdad que sí? ¿Cómo se vivió eso? Qué maravilla. Una niña del Mundial. ¿Y tú? La niña del Mundial, niña podría del ser, perfecto. ¿Y tú, Juan, cómo lo celebraste? Pues yo te digo lo que hice. Creo que me rompí una cuerda vocal del grito que pegué, me clavé las uñas en las manos. Te juro que fue una emoción que yo, que me gusta tanto el fútbol, siempre practicarlo, más que yo no sigo tanto las alineaciones y los partidos, que también, pero jugarlo. Cuando yo vi que metió el gol, cuando vimos con qué épica llegamos al final, cuando ese enfrentamiento con esa Dinamarca aquí, oye, que fue una maravilla llegar y meterles ese gol. Y me gustó muchísimo, y te juro que ahí ya sí que llegué al borde de lágrima cuando se quitó la camiseta y apareció el nombre del compañero de Jarque. Esto ya, ¿verdad? Esto fue como decir, porque me pareció, y voy a aprovechar para decirlo, un campeonato mundial en el que España dio una imagen fantástica. Y Vicente, yo creo que mucho tuvo que ver también la manera que tuviste de celebrar los goles, de llevar... No te oí una mala contestación. Seguramente si no hubiéramos ganado no hubiera sucedido lo mismo, pero es cierto que nosotros hemos estado 8 años, de los 8 años han sido 114 partidos y de los 114 partidos no nos han expulsado nada más que a un jugador y por un hecho intrascendente. Fue en la final de la Copa Confederaciones que perdimos contra Brasil, nos ganaba Brasil y Piqué hizo 2 entradas nada de poca monta. Y quiero decir que el comportamiento nuestro de los jugadores en el terreno de caballeros, juego totalmente. ha sido muy bueno. Sí, Tan importante una cosa como la otra. Totalmente, estoy de acuerdo contigo. Cata. Vicente, yo no entiendo nada de fútbol, pero tan importante Tú sabes es que ganar... las niñas también juegan al fútbol, ¿eh? Que se puede Y muy jugar, bien, ¿eh? cada Y jugar vez. muy bien. Pero tan importante es ganar un mundial. Claro, Que sí es importante. claro. Mira, hay ciento y pico años que lleva el fútbol y nada más España ha ganado una vez. Una vez. Y hay muchos países, casi... Hay más de 200 países y solo 8 han ganado un mundial. Solo 8 han ganado un mundial, o sea que es muy difícil, ¿eh? José Antonio. Vicente, tú que sabes mucho de esto, ¿qué es que ganaremos el mundial el año que viene? Pues igual que lo de ahora estamos hablando del pasado, yo creo que cada vez es mejor hablar del futuro. Y el futuro es un futuro muy bueno porque tenemos un buen equipo, una muy buena selección, pero no podemos presumir mucho. Tenemos que ir con la... Con humildad. Humildad, sí, porque si no ese optimismo exagerado no es bueno. Es mejor ir con prudencia, pero sí yo creo que estamos entre los que optamos al Mundial, ¿eh? Hay que ir, efectivamente. La soberbia y la presunción, Sí. ¿Sabes?, de antemano. Es mejor que lo digan los demás. Favoritos siempre los otros, ¿verdad? Exacto, pero ¿Quién es que lo digan los favorito? demás. El otro es favorito. Exacto. Y tú cuando vayas a meter gol vas silbando para que no te vean, estás disimulando. Lo metes, te callas, te vas para tu casa. Ya está.